Devi Entertainment, the super voice. Ndima kunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi kungondilipira mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Buku limenelo sikuti inachita kugwa kumwamba, ndizochita kupangidwa pansi pompano ndi ukwenera kulingalira bwinobwino. Kaya ndichodula motani komabe pakali pano sindikuyenera kukhulupirira zimenezi. Ndipo chimenechi sichingathetse mavuto anga onse. Mavuto ako ndosiyana kwambiri ndi anga. Tionani. Lada, ukufuna kugwirisa ntchito chikondi chako? Iwe zona ukufuna kumuonesera momesi chikondi? Titana. Gungun, ndio kupanga jani? Kufuna kumamona so momesi. Ndima dana nazo kwambiri. Mwana wangu sagwenera kudana ndi bambo ake. Ndeno ukoneka okumudwa. Tanduze, chala kwika ni jani. Ndikuzowa kudeni momesi amina wakulankhula mawo. Mwina ndisa kumvesesa ndine. Sindikuzowa kuti momesi anakhala bwanji. Ndimafuna kumusintha kuzera kubuku la Gita. Koma nonda kumudwa samakhulupirira ngakhale Mulungu. Ndinakhala ndikumakuza kuti munthu ameneyo ndoyipa kwambiri. Sungakwanise kumusintha ameneyo. Ndipanga china chake. Usapange cholakwika. Ni munthu oti atha kusinthika ameneyo. Ndikuzowa chifukwa chimene akupangira zimenezi. Ndikuti sanaphe mayi anga. Ndimphunzitsa ameneyo. Kunguni, kala yede. Chimene ukuyenera kuziwa, angomunamizira basi. Tasika pamenepa. Osadandaula, khala pamenepa. Kunguni, ndikuzowa kuti ukumva chisoni kwambiri. Komabe zopanda ntchito. Ndakwiya ndi chilichonse chimene chachitika tsiku la lero. Makamaka zokhuza momesi ndimamona ngati angathe kusintha. Ndiyeno chonde unimvesere bwino. Inenso mayi anga anamwalira. Ndimamva zopweteka kwambiri mumtima mwanga. Koma panopa ndinalimba mtima. Umachidziwa chifukwa chake? Pali chinthu china chake choti ndikupase. Tikumvana? Tenga. Ndi chofunikira chokhacho. Zonse zinalembedwa m'menemo. Chilimbikitso chibwera pa moyo wako. Sukuyenera kumadandaula. Ngati sutenga buku lotchedwa Gita, imfa ya mayi ako izakhala ikudusa mumtima mwako. Koma ngati ungatenge muphunzira zambiri. Ndikukhulupirira kuti chimwemwe chizabwera. Mawu amene analembedwa m'bukuli: thupi lingathe kufa, koma mzimu sufa, umakhala nafe nthawi zonse. Komano Bible imene sindikuyifuna ine. Mayi anga ndilibe ine Lada. Ana anzanga amacheza ndi mayi awo. Usakhale mchisoni. Kunguni, ndiwe mwana wanga wokondedwa. Chonde bwerako. Zitaye zimenezi. Amayi anga ine anamwalira. Ndipo sungakhale mayi anga
ndipo suzakhala mpaka kalekale. Palibe amene anganisamale ine kuposera amayi anga, ndipo iwenso sungakwanise. Ndikuyesera kuti wina wake asinthe maganizo ake, koma wina lesangonikanira. Ndingapange bwanji kuti mtendere ubwerere? Pepani kwambiri, ndikukhulupirira kuti simunavulale. Pepani. Umakapanga chani kuchipinda kwa Momesi? Ndiza kuti Momesi nimakampasira, umafuna ukampasire yani? Kapena munabwera kuzaba? Ayi, siningapanga zimenezo. Sine wakubayi. Kapena mmandiona ngati ndine mbala? Ayi, si choncho, siningabe. Ndipo ine siningakhale ndi maganizo okuba nyumba muno. Usafotokoze zonsezo. Ndingofuna kudziwa kuti umakapanga chani kuchipinda kwake. Buku limenelo sikuti ina ukuyenera kunimvesera bwino kwambiri. Sindikufuna kuzaona mapazi ako akulu kuchipinda kumeneko. Pitani mukagone, tamvana? Momesi anapanga zopoyera kwambiri pomubweresa nsikanayi kuno, chifukwa choti anampulumutsa khunguni ndiye basi pakana kumbweresa kuno. Ndikudana inkhawa nsikana amene sindingakwanise kumuuza Momesi kuti nsikana amene azipita. Ngakhale mayaka Momesi ayesera kupanga zimenezi, kumuuza kuti azipita amangolira basi. Komabe ndikuyenera kupanga chinthu china chake. Chabwino, ndifika kumeneko. Okay. Ndamuimbira kale Momesi zokhuza inoyo. Amafotokoza kuti mukuyenera kukhala kwa masiku angapo. Simukuyenera kuchoka pa nthawi inoyo. Tilokondwera kwambiri pobwera kunyumba kuno. Wakumwamba yalemekezeke. Ifeso tilothokoza kwambiri kuti mwatilandira bwino kunyumba kuno. Tingathe kunyamuka, palibe vuto. Tiyeni. Mwende bwino mayi. Taona zimenezi? Taona? Ndakanda kufotokoza kangapo kose. Ndimakuuza za nsikana ameneyi. Ndimadziwa kuti ali mchikondi ndi Momesi. Ali pa chikondi? Mungandiuze pamene alembapo za chikondipo. Mmesi akulemba zokhuza gita imene kufuna kuperekedwa kwa Momesi ngati mphaso. Mwana wanga ukondedwa wamkazi, moti iwe ukufuna kuluza chikondi chimenechi? Akuirowa ndi kalata itu ngati usakuziwa. Zikuchita kuonesa kuti nza chikondi izi umuluza Momesi ndithu pompano. Ukuyenera kuchitapo kanthu mohani asanasekedwe musampha wamenewo. Ukuyenera kupanga zoti nsikana amene apite kutali kwambiri kwawo asadzabwererenso kuno. Kukayikira kwanu kusalowetse maganizo oyipa mu mtima mwanga. Momesi amangonkomera mtima lada chifukwa choti anampulumutsa nkhunguni. Ndizosatheka zimene mukambazo. Mwana wanga sakumva, akuyenera kuziona ameneyi. Atengerapo phunziro pa chimenechi. Chimene akufuna ndi chani? Ndikumuuza bwinobwino chilungamo chake. Aluza mamuna ameneyi ndiyeno sakukhulupirira zimene ndikukambazo. Sangazindikire ngakhale pang'ono pomwe kuti Momesi akugwiritsa ntchito nsikana ameneyi kuti mwana wake azimukonda. Zikhala zovuta ngati mwana wanga sachitapo kanthu, koma akangochita kanthu ndi nsikana ameneyi kupita kutali kwambiri, izakhala banja yosangalatsa kwambiri.
ndikukhulupirira kuti munamvanso zimene momese anakamba akuti angakhulupirire bwanji mulungu. Pakupweteka ngakhale sindinagwadeni komwe. Ndikupanga chani? Chonde ndikhululukireni. Koma ndipo kupweteka kwambiri. Ukumva kupweteka? Ayi koma ndili bwinobwino koma. Taulai wapita kuti amene? Zisiyeni zimenezo, musayitane wina aliyense. Ambuye mulungu wanga akwenera kundithandiza pa chimenechi, sindikwenera kulandira thandizo ina liliyonse chokera kwa munthu. Ndi mulungu yekha amene angakwanise kundichiza ine. Ndikanakhala kuti ndimakwanisa kuyenda nkanapita wakachisi ndekha. Pepa kwambiri, sizikunimvekera bwino. Imene ni nkhani yoyipa kwa ine. Tabweresa mankhwalawo. Ndikupake mankhwalawo. Ayi usapange choncho, tadikira. Inuyo simukwenera kutero. Chifukwa chani? Muzigwiritsa ntchito zina la mulungu. Chabwino, nditero. Vuto ndiyakuti ndinochimwa. Ndikwanisa bwanji kupanga zimenezi kumatchula zina la mulungu? Ndipanga poto anena, ndipanga zimenezi. Ambuye akumwamba. Ayi sikuti ndi choncho, sikwenera kugonda mwendo wanga motero. Komano ndikwenera kukuthandiza kaya, ndisinikwanisa bwanji? Ndikwenera kuthira mankhwala ngati sinditero, upumula bwanji? Ayi tadikira kaye, sikwenera kutero. Ambuye Shiva ndipulumutsa ine. Osadandaula, ndichira ine. Mukuziwa, munandiuza kuti chikhulupiriro mulibe. Zopanda ntchito zimenezo, komano ukufunikira mankhwala. Chonde ndikuthire. Tangolingalira, unangonifera bwanji? Ndikuti uchimo uzakhala m'manja mwanga, ndikwenera kuthira mankhwalawo. Ukupangazo mapeto ako mwendo wako useselekera basi. Tazikula kaya, upangaso zibwana ngati. Ndimafuna ndifunseko. Ndikuti simuzakhulupirira mpaka kalekale? Ndiza ntchito chani? Mulungu ndiye choonadi chokhacho. Yatomu ndi Kasimiki anapasidwa mtendere, ndipo ndikukhulupirira kuti mtendere omwe ubwera kwa ife. Ife timagwada pamaso panu tsiku ndi tsiku. Mtendere umene Ambuye Shiva mukuyenera kutumiza kwa ife. Kwa ino Ambuye, simungalephere kuchosa choyipa chimene ife timachita. Tiyeleseni ife mitima yathu, komanso ni momesi wathu. Akuyenera kutenga gita, ndimene ngampase mtendere mu mtima mwake nthawi zonse. Mawu anga achi 27, iwenso phunziro lako. Zikuonesa kuti ndikucheza ndi munthu wa misala, inenso kufuna ndikhale wa misala? Ndi zimene ukufuna? Ayi chani? Ndizakuti ndimangopemphera kwa Ambuye Shiva kuti abweretse mtendere pakati pathu. Zisiye zimenezo. Ndipanga zimenezo malinga ndi pemphero lako. Ambuye Shiva chonde, tipaseni mtendere. Ukhale ndi ife. Ndine munthu wochimwa, ndilibe mphamvu yochita chilichonse.
tenga mankhwala akowa ndapita. Chonde Tusi, usandimenye soka chikena mwana wanga. Chonde usabange choncho, sukwenera kunimenya Tusi. Sobano nani, mwana wanu wankazi ali mmanja mwathu, tikumusamala ndife. Sitingampange nkhanzayi, tionesesa kuti chilichonse chiyende bwino. Chonde, musandipange chilichonse chonde. Ndakuda pamaso pano Tusi. Ndi mukuyang'ana chani? Bwerani mundipulumutse kaya. Ngakhale wona ndichokera kumosezo kuti iwe ndi wanga basi. Iwe uli mbali ya banja lathu. Ukuyenera kundilonjeza kuti banja la kwathu suzayipangira choyipa chilichonse. Zakwana. Ukupangira nje zimenezi iwe Tusi. Tusi. Ukuyenera uyisiye banja langa kutali kwambiri, sikuyenera kumuvutisa Momesi. Ukuyenera kumusiya yekha. Banja langa ikuyenera kukhala yotetezeka. Undisiye ndi banja langa. Lumbiro imene napanga ine ndi Momesi ndimene yakupulumutsani inuyo kuti musalandire chilango. Ndipo ndinamulonjezanso Momesi kuti ndizaonesesa kuti banja langa izakhala yotetezeka kuphatikizapo mwana wanga. Siyani zimenezo ndikuyenera umapita ine. Ine ndendifera konkono basi. Menezi kuchitikira zimenezi bibi yanga yakwera kwambiri ndikulephera kupuma. Apa ndizikuchita kuziwikiratu kuti Tushi andipha basi. Osadandaula. Andipha ine. Sangakupeni. Akanavula zatu mayiwa. Tushi amenya mayiwa. Ndikuyenera kuthana nawo mavuto amenewa. Ndikuyenera kumfotokozera Momesi zimenezi. Amayi, sindikuyenera kufukula manda akale, nthawi yatha panopa. Chomwe ndikutanthauza nchakuti munayisirapo zimenezo. Momesi sangalole kuti athane ndi mavuto ngati amenewa, koma pato okha tingathe kukwanisa. Jenimini mvesesa zimenezi chonde. Momesi ali pavuto lalikulu kwambiri. Amayi, musachite mantha ndi chilichonse. Ndizakuti ine nkangokwatirana ndi Momesi, mavuto onsewa azachepa nyumba muno. Ndikudziwa chimene chazala Tushi. Tushi sakufuna kuti ndikhale pa banja ndi Momesi. Ndikuyenera kupeza nthawi yabwino kwambiri ndithane ndi mavuto amenewa. Lada, bwanji ndinamuna Momesi akutuluka kuno. Mukulingalira chani? Momesi anangobwera kuzandipaka mankhwala basi. Zopusa zimenezi. Unachoka ku nyumba osandisazika. Ndiye kuno kubwera mazapanga zimenezi. Ni mavuto amenewa. Bwanji agogo, mwamba kuganizirapo zanu. Kumbukirani zimene mmandipanga. Ndiyeno mwana wanga, ndikakugulire chani siku la lero. Ndi zimene mmapanga, ndimakupembeza ngati iwe mwana wanga. Zikuonesa kuti mukufuna kusokoneza kuno. Zopusa basi. Cheni chizibwerera ku nyumba. Sindikufuna kubwerera ine. Sindizapita kulikonse. Paka na ukwati umene uzachitike. Ukufuna kudikira siku la ukwati wa Momesi. Sunganipusise chimene chili maganizo mwako. Mumtima mwako mukuoneka chikondi kwa iyeyo. Ndipo iwenso zakhala osangalasidwa pa ukwati wa Momesi. Amenewo ni maganizo a mumtima mwanu. Ine cholinga changa ndimachidziwa ndekha.
ndinabwerera kuno chinthu chimodzi. Ndikwenera kumuzindikirisa kuti kuli Mulungu, kusonyeza kuti chinthu chimodzi chimene chikumakusangalatsa nchimenechi basi. Usati pusisepo apa, usakhale ngati upemphera, umamukonda iwe. Amayi zikuzana bwanji? Ndi nthawi yanga yabwino imene ndikupemphera, chonde Ambuye ndikhululukireni. Ndizopanda ntchito, chonde Ambuye akhululukireni mayi angawa. Zimene zili m'maganizo mwakomo ndizoyenera iwe basi. Usanamizire kupemphera uli mchikondi ndi iyeyo. Ukwenera kudziwa kuti tikwenera kunyamukira limodzi, tizipita kumuzi pompano. Wina akangoyerekeza kuzindikira zimenezi kuti unachita kuthawa ku nyumba, zinthu zimenezi zikuvuta. Oh Mulungu wanga, namva chilichonse. Janimini watha basi. Janimini, anthu nonse amene tabwerani kuno, ndikulumbira ndazimvera ndekha zimene zikuchitika nyumba muno. Tadekani, mukwenera kufotokoza mofasa. Chachitika nchani? Mwadona ngati ife opusa nyumba muno. Ndikalankhula palibe munthu amene amandikhulupirira ine. Ndizakuti iwo amakambirana pa uwiri wawo. Kumationa ifeyo ngati zisilu nyumba muno, sichocho? Amayi, mwayambiranso? Nayambiranso chani? Lero ndikwenera kufotokoza chilichonse chimene akuchita asikana amene. Tabwera kuno kakhule iwe. Tadikirani kaye, amene ni mwana wa Amado ochokera ku Sondole. Simukwenera kumpanga nkhanza. Ifetu tikuzola chilichonse. Machokedwe akwanu ndazimvera ndekha. Ukupanga mapulani oti ukwatirane ndi Momesi. Ndichoncho iweyo kunoko unabwera chifukwa cha Momesi. Ukane ngati ndikunama. Ndipo iweyo umamukonda tu Momesiyo ndi chilungamo. Zimene amakambirana zimenezo ndakhala ndikunena nyumba muno. Funseni tu ndi amene, funseni pompano. Afunseni tu akazanuwo, mukuchita manyazi? Anabwera ngati opemphera nyumba muno. Tonsefe umatipusisa ngati ana ang'ono. Koma timazowa chilungamo, kapena munacholera khosa Momesi. Ndiye lero mukwenera kuti masula, mukwenera kumpasa funso. Ndikudziwa kuti Momesi akuda nkhawa ndi mwana wake wamkazi. Komanso Tushi akamuthamangitsa Lada. Ndidziwa kuti mwana wake amakhala okwiya kwambiri. Lero ndi tsiku lopanga chisankho, ndipo ine maso anga ali pamenepo. Ndizoona zimenezi? Ndizoona zimene zikukambidwazi? Unabwera kunoko kuzandikonda? Hey! Ndiwanisa uzandioka, mukwanisa kugula mapati osatirawo pa 088 1625588 kumapeto. Dr. Sajepa, ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sajepa. Dr. Sajepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana.
kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangisa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo. Kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino, ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 082412626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri mwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubweretserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 082162558. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande. TV on